Бенгі саған сәрі информационы берені көріғат студияға Павел Никифоров Лалибин. Саха сирегет бүгінгеттен федеральный, республиканский, оны муниципальный тағымнақ бұйбар сағаланына. Бұйыл саха сирегет сүрбет үрдісінемеддәк бір мандаттақ окурукка сударысын дума депутаттарын талыға, оны сәрге федеральный окурукка бұйбар әме барар. Онына 14 политический партия келбет. Итен тағынан әбі республика народный депутаттарын талыға қалыма ендігер бір мандаттақ окуругар барыға, итен 11 районы бірісті бетелдәк орган 16 депутаттын, кораттарға онынан електерге 30 сәтті бағалығы талы яқтыра. Ол егер 5 ұлуыз бағалығын бұйбарды яқтыра. Бүгін сарқсерді сақа сергер ағыз часыстан 794 бұйбарды ручастық үлетін сағалаты. Бастықынан қадамын бұйбардатым. Мен қандық бағарар барысия гражданина оларым бұйытынан. Бәм өйбін санабын, бәм кемеха бұйбардыр бұн кәлемін бастықынан ұра сәрдіқ біне, барды үшеуді толкүрді дақ біне кәлемін бұйбарды бұн. Оның мен жонары бардын сақы сүйін ұлақта ақтырын, жоқысы көрті ұлақта ақтырын, кәнен чехенедік бұйбардан бәйіғітін, бәйіғіт санағытын әтен барарға бұл политической үліға күттарға ұңырабын. Онтан аммал ұғығар сарсы дағыз жастан бұйбар жастықтарға ралылан бастығы бұйбарда атшыларға көрсісін өлерін сағалатылар. Ол құрдық ұлыс өрдінің ұған сәтті бұйбарды ручастық барыттан өз амман әлегер бар. Манына өз күн ұстада бұйбарда атшылар сударсының дұғыма депутаттырға ретеніне еккен әлекке бағылықтары талыяқтыра. Белетер түгітуген Тынчы 970 кеге бар, мантан ұрақ бар, жастықтарға қоластаған ұйтылдан сүрбалтты кеге федеральный тағымына, 5 кеге муниципалный тағымына бұйбарға қытындылар, бәйлерін гражданскі естерін толырдылар. Бұйылғы бұйбар ұратытынан қаз бірді бұйбарды ручастықы кәтән көрер видеокамералар тұрдылар. Мантанын бұйбар кемегер қамсы күрі тұран ерден санитарны мерелер тұтығылалар. Маныққа кеге ұлда сатан тейбәд ұрақ сатар сердерігер сүрінден қотыл ұстарға сударсымыны дұма ақсы сыңырлақ мұнияғар бұйбар әрделен сағаламыта, онына барта республика 9-тығынша 400 сүйірбі ағыс олықтауға гранжданске бәйінен толырын қуалығын берді. Санаттақ әрделен бұйбардағын атырджа қайын сүйірбі 9 күн өттен сағалаған баран балағаныын 16 күнігер дері телері бар бұта. Аны саға сирен лоқты оқтыра бұйбар қамытын ағастық кәттейір оны көрір контролдур кияқтанылар. Ол құрдық кейін қораққы құрышау вулысатын сүйірбет үрдіс нөмірді қадыры ғығыр, үйірілің бұйығы қоластағын қайдық барарын кәттейір анал кейінар айдылар. Манна лоқан салаға гражданларға политическі партияларға оны бұйбар кәтен көрір апшестіне бәйінестіғ жонғы барус лобет тәрелді бет. Олақан әкраны ябыттар, онны 2017-2017 бұйбардыр ұчастығы қолбан қоластағыны тәрейі барыта ұрылытчы көстер. Саңа кейін бұйбар ұйтылдар үс күнін ұстаты тоқтобылы суаған ана ағас болар, онын политическі солтылағы олақан тәрейін чейінеддік ағарғар бұ анал кейін ағас бұлаққынан болуға. Бұкинге саға әрін ұлықтақтыры кәлен бұйбар қайдақ болтырарын видеосигналының көріқтірін сөп. 2-3-7-10-7 үлчісковай бәріні комиссия қолбанын тұрар. Білейін ұзы бұл көріқ көріп, бұл қайдақ өлі бары тұрарын білімінен тұрарларын. Оны бұйбар күндерігер үш күні бұға бігеге құрылысу түшінің өлі еқпет. Тоқты бұлы қоқ. Онына сүйірбі автоматизированный рабочий месті бәлімін әтебет. Манына компьютерге кәлден бәғат талбыт ұчастық күтін көрін бәлімек келек күтін сөйіп. Онына бұл запистан әрме, ол запистар әрме көрек көріп. Бұғырға күтті политический партиялар, онына кандидаттар әрме бәлері паролдақтар, логиннақтар бәлерін офистарыттан көрек антисептик бартын қачы бөппіт. Россияр дүнен бір екеріңе кемінен 6-ні ұйван 5 күн үттен берепіз сағаланыға. Маныға біліңеттен рақ сатар сердерге қайу е ол үлі бара тұрар. Оннық серінен республикаға сүйіз сүйірбалты тұхынчы кеге оларын 301 бөгілігін аттығы біт. Берепіз онына аңарғар бүтті. Онтан қалбыттарын бұ балаған ұйы түміктен ердері барыларын қабан үлі салғаныяқтақ. Маныға берепігі ғытатшылар анығы кәмерді білігер сөп түбіхен күмағыға сұруйонығар планшеті туғаналар. Ол цифровойны маны Ростақы әтінер біттерінден берепі сүлетін судырғы тұтар әрі, оны тәңе түрген тарған болар, итеніне суат ұчуат үлетін өпсі түміге сыл күрдік әрделен білдіға.
Джакускайга твой старте на тах сеттистен вон бирис класс юринечилергер тухола мот босқылыталар бизнес курсу юрилякты гарайдалар. Оғолар уапсая үс үстата бизнес айгетигар бидилерин қанатықтыра предприниматель боларга уэрэга ахықтыра. Стартап, инвестиция, рынап, үпқарчы, эрген, команданын ле уанна анығы уэрде білігер сөп түбэхэн салаячы болан тақсарга арас тахамнақ билинин әрінектіра. Бұтырэхэнэ республикатағы үйнер көлені фондата илир, сағалыр, барыта 200 онтон алтуына онлайн онна иле көрсенлорын уэрэгі ғылар күйіқтан иқтыра. Онтон атыттар анал материалынын уэрін иқтыра, түмігер ақсынни ғыйга ағыс оғыс үймерденен бейетін бұрайығын бизнес әйгетін үлеттерігер көміс күйіға жоғырын көрдіруға. Мәңхан алас луғын жанқады нәхелігір Алим спортивіне әртшілдер базыны шөлігір түйерер үләне аспыт сылтын сағала бұттыра, үбілігіні Василий Шымоқын салаячылақ сақа сірін темір суолдыра кампания онына улу салалтаты бербіттірі. Туту бүкіндерге үйерелі арылығыда болла. Аспытуе ағуаны сылларгар сақасырын көңіл тұстутын бастың бөгістері күй соқылынан барар олимпиен аттамыт сайынгер чедлер сүймердер жарықтыра ағаларғаранамыт базы тәрілет үлелебіте. Отчылырғы олимптен әлбәқ спорт мастардыра білдер спортсменнер үйінен сайдан тақсыбыттара. Олимпийская ауниуларға күттіні ұлбыт бігі білдер тұстуктар бұл балылар. Ол күрдің анды чемпионы болбыт Герман Контуэп. Международный класс тағы спорт мастыдары Артур Федоров, Владимир Торговкин, кенелер бұл ағырға директананнар, мантан үйінен сайдан тақаннар, олимпийская аниулыға күтті бұттыра. Әдер спортсменнар ұтуер корпустары, столобой, тренердер ұлырор, медицинский үлігіт көрер анал джейдері, стадион, банник, тренажерный сала, Икі көбір тенгенен тәлгенер салатың ұхылданнар барыс лобия тәрілі бет. Онын олимпазыға көңіл тұстуынан жарықтан ачыларыры бол баққа, атын көріңлерінен жарықтан спортсменнер әме күттіған әттерін қанларын сайынлар ұқтыра. Қарылуды нағышы, тойы қынан бары кәлін жарықтан ұқтыра, бір аңнар бұп алы, сұлы мұран бар. Инне күді жарықты, налық үші условияла. Жарықтың ұқпыт, айын айы көлен. Оғылыры жарықты ұқпыт, бігеге оғылыр бұт үме. Жарықтынан ұтты дашы үме. Результат көбдері ұқтары демметті. Үйрәбі дәрі бұ. Спортивны әрчілер базы үйрілі қалылыдығыр республика ұлу салаятчылара спортивны әпшестеніз. Жанқадың әлеген ұлықты оқтыру күттыңыланнар. Сүргүтүлдүбүт анығылы спортивный комплекс саңа күйіларға қынаттырғар баға санааларын тереттілер. Зоя Герасимова, Саха телевидениеті, мәне қаңалас. Сонынныры залқыбын бердігісте олықты оқтыруын әнігелек жағалтатын көгіләйінінен құтталы соқуына қачысты бала қаян солдыра националіне бірек чәрчетінен сол фондататтан үбілігін көрілдіңне. Бұл әкі түгінші 19 сылтын сағаламыда маңнай ұта 2 километрден тақса асфальт сола әнігелек түйер кейін ұлысаларға тәлгемет боллағына бұл бұл өсі көжістіяқтық сағаланына. Бөлекке үс ұлысаларын асфальтынан кейін балыға оға сағада осқола тұрар әлбәқ сырылақ ұлысалыра топсарылынна, топсарылар онын олақты-оқтыр төгілік сылыстата көні нәксиеті суолынан талбыдайын ныркақтандылар. Манан тұн бәс көлін олақты-оқтыргыр дұробияларынан тұрғытан медико-биологическа агентство федеральны дағатыр әттірі көрді хитті санатауын бүкіндерге республикаға агентство сәтті спеселіге кәлбіті кендер волонтердері бәй бағаттынан бағаргым ұлара Тұруласпыт үлелебіт ұлықтағы жүні көрер сұйылдақ сұрықтағы үлелетілер. Бағаға күн ғорны ұлығығар сұрыттылар, етеніне бүгін кейін қорыққа үйіс нөмірдіғақ балығыға диспансеризацияны ұйдалылар. Әлбәқ тұны қормені алыла, бағардар. Құрдықтан бұрынан тұнарға ұрақан әтті үйдік бұнына ұлықтағықтар, Ми ұрқаттары көрістілер. Бұрасты кәлендер бұл ұлықтақ нәйленені көрігі жылдар. Бұл күрдің бұл бұғартың қайттақ әмсағалы әбітті дұғықты дейін бұл дұрубияларын түттен көрігі болатырар. Нұрбол ұғығыр бәртерінәріне сұлыспа тәрілді біте сүйіс бәртерінәріне чинчер лаборатория ағуан сылығыр ана байгүлігеттергер ұлақан үйрілік тәрәхін ұтылынна. Нұрболуғынағы вет сұлыспаға білігін тоғын 5 кеудері сылжақ тәрілті үреспеуіпкеға үшігай үлелі әқтарақсанырғар кетісер. Сүй сыл историялақ сұлыспа үлеттері сыстығаннақ ғырыны ұтары сүйеттен алылар бордуксия қачысты балақ боларын тоғығар бары күйістерін күхаларын ұран үлелі әңгерділер. Үбілейдіғақ сылы берейтір тәрәхін чәрчетінен үлелі сылжар 15 бәтерінәрге матасығылар тұрттарылынылар.
биги улус поняган салтатын депутаттарын жалтаты там бигиннерге материальне техническе базалык бегор гүрүгер үлөлөрө хамнастара сыйдан буларыгар түргөн жон тохугар бу ас үйөл жонга шергага бу дорубай тиеригер кыл сөл техасатын бир дүшүн оро жоммут бу сылгы сүйөй онна көтөр ите жоммут бу туруктак бололларыгар бу улуспа өңөтүп жоттан турамыт муманлык бу орион үбүттөн тилерге күйскөмө болубут олку Тимир көлө ветеринардерге төхүй күйүс болуак кодугага сайылыкка баран келерге нэхилиэниеттен жахалтаттан техника көрдөхөр буоллактарына мантын инне бээлере туогда каргыга суак барар келер кыактан ыктыра бу техника хүдө анадалак була билигин сайылыктар бутер хедер бутигар онун хайынын көгө сүйүү барда сыйыга хеддер онун оол эчей эчейи буоллагана мээ барарга келегет күтүмөгде хоосулач транспорт хоо хорок клиенттериме техникалар эң хок булач отонну билим бу хептер абырылдар була түргөн сапкуду баран эмтиксан келен онун бияка хамай тугалак терилдери билектетилет дип техниканы Бу техника барыта улуус үбүн соту каралынна. Манатаханан улуус вет сулууспа материально-техническай базатын бөгөргөтүүгө эби үп көрөн быйыл УАЗ массыналан берди. Итини таханан 5 ветеринарине хирургической остолу улан бербиттере. Олорун хилектерге тиердиилен номнуу ветеринардер үлөлергер тухалый тураллар. Аны эхил манлык мата сыгыллар земле устроителлерге итинне тыа кахачтыбат нишпислер иштергер туттаралыктыра. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха Телебиднете, Нюрба. Антон Чурапчулугун дириң нэхилигер үрелек бұйыгы маңгега поэт прозаик Иван Егорович Федосеев канан бюс турда. Иван Егорович Федосеев досо сахап шестуне диетеля поэт сурячы бұйытынан кеңнің биллер. Келер сылға Иван Егорович төрөвіте 15 сылын, итенне кене атын сүгер дириң агрос колата төрттемете сүй сылын жарчетінен досо бюгін үрелек арылыйда болла. Оны маттын бұл Иван Егорович бәтін атын өйтетеге бейхеманны хүдді бәк тірәхінер болалар, НПК-лар болалар, олимпиадалар болалар. Оны маттын мен әтем әте бұл бейхеге бұл хүйсіл бұтығар, осколы хүйсілін көшірге бөлеммет. Оны бұл ұғым алаттатығар, нәхелегім алаттатығар, министерство бәр, проекционна халқа мақтабын тәддібін бұл. Именно бұл оғы чешири хайдар хирегер оғыны үйтен тахарар тәрелтілігі ұлқан көмеғы дейіндер. Бұл үйірілік тәрәңі Иван Егорович Федосеев Чугас жоны аймақтара кәлен қытынылыр. Ағаларын әхелерін туынан сылас сылларынан ақтан санаан астылыр. Бұл қабарышы көңтір бұл бұл. Оны мен ағам сиене, мен олым болыр қабарышы көңі ол скультары болан, заказ қаяан. Оны дегай бұты қая бұты. Бейбаран бюс аллах бітті. Оны қачу әматыр тұқымыян ақастағы бітті. Мен ағам қолы бұра, манна педучилищені бітірен баран, манна ұчыт аллах бітті. Бұ құрдық сақа лұ сүреетшітін атын кенас кәнчәрі үтчаққа үйететеге манныг тәрәйіндер олық болы тұрақтыра. Яны Седалишева, Анна Семенова, Сахатлы Юнетта Чұрапчы. Манан тахарын түміктүйбін әтенге сылджың дорубай болың.